ozawufika ingaka ephumela phansi kwamatyholo. Ungene ke phansi kwamatyholo ukuba inowazi inkunzi ezi zihamba apha. Ungene phansi kwalo matyholo uhambe i-distance mhlawumbe lokukhupha phaa ngasemnyango ude uphumele kwelaa cala. Laa ndlela ke sithi xa siyibiza abantu abazingelayo ukuba yinyoba. Indlela yamakazi ehlathini ukuba yinyoba. So ndicinga uba ke uThixo uvule inyoba for us to get through. And the only way to get through is to go through the season of prayer. Sizawuthandaza ke, sizawuthandaza ngoku sonke. I don't know ukuba zintoni bagqithe kuzo last year nasekuqaleni kwanyaka. But now the Lord and now the big there is a lot. Kama noba sendithandaza ndifumene i-season of prayer sendiqala uba mandiqale ngephi. But phakathi kwazo ikhona ihamba phambili neyobuhle uThixo. Kuba in spite and despite of ezi zinto besiphumela kuzo siphumele. Kuba naku silapha ngexesha into wasinike inyoba yoba sizokwazi uzombulela endaweni yakho. Kuzo izinto ke mhlawumbe kunokwenzeka ezinye zazo esigilene nazo ebesingazithandi mhlawumbe siye sazifaka ngokwethu ngoba iyenzeka naleyo. Uzibilisele ngokwakho amanzi ukhala lo mntana isipha izolo udlala bedlala kodwa kuloo nto bedlala ngayo yambetha apha enyaweni. Ngoku ukhala serious gqoba mntana brain. Ukuba bendinayo ilanguage yokuthetha nawe bendizawuthi uzakaliswa yile nto iphethe kufanele udlalanga ngale nto. Qha andinayo ilanguage yokuthetha naye because akakeva noba ndinokwanyanzeleka ndimthathile ndimthuthuzele because akayazi uzonzakalisela ngokwakhe. So at times siye singazazi uba sizonzakalisela ngokwethu kanti sithi abazonzakaliseleyo. So imizuzu nje izawuba mibini, sizawuhlala phantsi ukucinge into enoba uzonzakalisela ngayo. Just to think nje into yoba njengathi ndizonzakalisile kodwa and I need uba kubekho ibandla ukuze ndibe nje ndithetha. As a result, awuzuyikhwaza noyikhwaza xa uthetha uzayithandazela ngaphakathi so that ibe ngoni nyanyisekile. I have minds dineza. So at this time, khawucinga into othe apha ekuhambeni uqonda uba kodwa i-warning ikhona. Ndafuna ukuthatha i-chance kuba ndicinga uba ndizawuphumela. Wayedla ngokuthi umama xa ethethayo athi njengoba kukhona isayini ethi suwela nje apha esiporweni, wena uthatha i-chance uwele esiporweni. Uthi kungenzeka into yoba njengoba uwela nje wena uba ungazuphinde uwele ukugqibela esiporweni because isayini ibikhona. But asimbulele uThixo ngoba zithe zikhona ii-signs sangena. Mhlawumbi yakugila itreyini kodwa wasindwa because nakulapha. So imizuzu le mibini umthandazo uthe cwaka. Just pick one. Ocinga uba fanuba uThixo ufuna umxelela. Just one. I know there might be many, but khawucinge ngeyi-one nje phambi koba siqale anything so that